Nekkini ttwaliɣ tazwara d asenfar ay icebbḥen lwilaya-nneɣ, u ay icebbḥen Lezzayer merra. U ass-agi nefreḥ aṭas, aṭas, parce que ils nous ont rassuré belli ayen yesɛan d aɣbel ameqqran, c'est les paiements. Les paiements, normalement, aɣbel-agi, les paiements, han yettwakkes seg ubrid. L'entreprise atan nufa-tt-id sur le terrain, atan tqeddec. La direction de la jeunesse et des sports atan yid-sen, même monsieur le wali, il suit de près le projet-agi. Nettmenni le projet-agi, il sera livré dans les délais. U d ayen ad d-rnun aṭas n leḥwayeǧ ilhan i lwilaya-nneɣ, i ilmeẓyen n lwilaya-nneɣ, même i ilmeẓyen n Lezzayer merra. Neẓra belli une fois isellek uprojet-agi, aṭas n leḥwayeǧ ay s tstenfad seg-s imezdaɣ n lwilaya merra, parce que nwala ad tili même une supérette dagi, ad ilin des restaurants, ad yili un petit hôtel, ncallah le grand hôtel-nni, amkan-is yella, l'étude tella. Ncallah ad yili quelqu'un qui va le prendre en charge, même si c'est le privé. L'essentiel, ça sera un bijou pour notre wilaya. U nefreḥ aṭas, aṭas s uprojet-agi. U ncallah, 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 nettmenni aprojet-agi sera livré dans les délais i lfayda n lwilaya merra. Atan Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.